ayam sama pentol. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillah. Kita langsung makan. Kita aduk-aduk dulu ya.
ya, kita makan cekernya. Dulu. Oke guys, alhamdulillah udah selesai. Ketemu lagi di besok di jam yang sama. Stay tune, tetap tonton channel aku, like, comment, dan subscribe juga ya, biar aku semangat konten tiap hari. Dadah, assalamualaikum.